Assalamu alaikum. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo moondiŋ be daa wo daandiŋ. Global Rainbow Italy bankoo kaŋ, bii ŋa n na luntaŋbaa soto jaŋ to, meŋ keta ɲancoo ti. A mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ a maŋ ke moo nukundiŋ ti. N felentiŋ be Rome le kono jaŋ to, i la ɲiŋ European tour la, ŋa a soto jaŋ to, puru n niŋ a ye kacandiŋ soto doroŋ. Ɲancoo, bisimilaahi, ŋa i kontoŋ Global Rainbow to Italy bankoo kaŋ, bisimilaahi. Yoo, a pacaki, a pacaki, alisalamu aleykum, baadiŋolu, n siiɲoolu, n kotoolu, ɲamboolu, meŋ tandiŋ kanudiŋ baalu, teeri batanseelu, m biki supeniŋ kotoo pataatoo niŋ bariŋ jaba jamboolu, geejaa teeroo niŋ tomaru, m be atolu bee kontoŋ na buloo mara tili boo tili jii la. Ali la boy le mu, ɲancoo le mu, AKA a pacaki sanfeteŋo deniŋo meŋ kuloo kidoo kumakaŋo buka wo sila. Mandinkoolu ko niŋ i ye a moyi daa wo daa kiriŋ, wo mu yiri baa le ti, bari ɲasari mu ɲonkoliŋo le ti, kaatu niŋ Alifaa ko i m bintaŋ buuti ɲasa tiiɲoo ti, bari niŋ a ko i m bere sinki taŋ, Baa Bai fanaa si jenkayi wo luŋo la. Woto m be kiriŋ le, Global Rainbow, moo be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembe daa la, m be a fo la i ye ko ali n foloo, ali n foloo, ali n foloo. N na kumakaŋ kiliŋo ɲiŋ. Bari i ye kuma baa le fo jaŋ de, niŋ a ko kiriŋ, wo mu bulu baa le ti. Yiri baa le mu wo ti. Ɲasari, wo mu ɲonkoliŋo le ti de. Bari i ye Mandinka kaŋo moyi le, ɲancoo. Ɲancoo, i ye Mandinka kaŋo moyi le, i ye Mandinka kaŋo moyi le de. Yes, ŋa a moyi le. Moolu ka ɲoo ɲininkaa, n ko, ɲiŋ na Mandinka kaŋo, ndaa ɲiŋ moyi mintoo le. I ye Mandinka moyi le de. Ŋa wo le suusuu. Ndeysaan. Ŋa wo le loŋ. Niŋ i mu artistoo ti, i ye kaŋo miŋ moyi, i ye denkiloo laa a la, i ka gena comfortable daŋ wo le to daŋ. Yeah. I ye denkiloo laa kaŋ doo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i la kaŋo ti. A maŋ ke i la kaŋo ti. Moo ye miŋ suusuu, i ye wo le loŋ. So wo le a tinna deŋ, ŋa Mandinkoo ɲiŋ muta baake, wo le mu n maakoyi. Bari i ye kaŋo moyi de. Mandinkoo bee maŋ kaŋo fanaŋ moyi de. Wo mu tooɲaa ti. Kaŋo ka moyi le. Bari Mandinkoolu ye meŋ fanaŋ fo ko, niŋ dindiŋ buloo seneyaata, a niŋ keebaalu ka domoroo ke noo le. Anduŋ jee to, dindiŋ balambaa fanaŋ buka keebaa la fandafiŋ tafoo soto. Mandinkoolu le ye a fo de. Mandinkoolu le ye a fo. So bari ŋa a loŋ ite ye fandafiŋ tafoo, i ye wo soto le. Haa, because, ko n ka a fo le doroŋ, i ko niŋ i ye saakuloo ke samatoo ti, niŋ i ye totokuloo ke samatoo ti, saalu ka i walindi. So, bituŋ duŋ, ko i ka miŋ fo loŋ doroŋ, karaŋo loŋ, duniyaa bee mu karaŋo le ti. Haa, duniyaa bee mu karaŋo le ti. I taaɲaa loŋ, i ye i maaɲaa loŋ, i ye i siidulaa loŋ, i ye i taadulaa fanaŋ loŋ. Niŋ i ye wo loŋ, bataa te i jee. M baadiŋolu, n niŋ ɲancoo le be jaŋ to, n niŋ ate le be interview soto kaŋ, Italy bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, n niŋ ɲancoo le be interview soto kaŋ. Yes, ɲancoo, bituŋ sii kono, n ko, domandiŋ fo moolu ye i la music la career ɲiŋ to, ɲancoo, ɲancoo, Gambia bee ko ɲancoo, Africa bee ko ɲancoo. Domandiŋ dindiŋ fo moolu ye misikoo la, i la misikoo la career, domandiŋ doroŋ. Keebaa, i ni baara, n na misikoo la career. Domandiŋ doroŋ. Niŋ ko m be a bee fo la jaŋ. No, domandiŋ, n lafita domandiŋ ne la, because a si ke noo, moolu si inspire fanaŋ, moolu be a fo la, oh, ɲancoo tambita meŋ na, m duŋ fanaŋ ŋa double, ŋa n tewo siti kendeke, ŋa tambi ɲancoo la. Definitely. Bii ɲancoo be duniyaa bee yayi kaŋ. Saŋ wo saŋ, n ka the same thing ne ke. Bari wo be Ala le deemaaroo kamma la. Wo le a tinna n ko moo, hani a tara i mu pootu kotoo tombonnaa le ti, kana jutu i la wo pootu kotoo tomboŋo la. I si taa pootu kotoo tomboŋo la, mbaliitoo to saŋ wo luŋ wo luŋ. Tili kiliŋ ne i bi taa jee, i ye miliyoŋo tomboŋ jee, niŋ i ye a tara i harijee be wo le to. Nte i ye n ɲaatindi nuŋ mecoo siifaa jamaa le la nuŋ. N ko i ye muk. N lafita doŋo le ke la. Misikoo n lafita wo le ke la. Jamaalu maŋ a fahaamu nuŋ, bari Ala naata n maakoyi, n baamaa niŋ n faamaa ye n understand. Ŋa a muta jee, bii Ala jiibee, Ala naata miŋ ke n ye. Bari ɲancoo, bari i ye duwaa soto le, tooɲaa fo doroŋ, i ye duwaa soto le de. Haa, wo mu baa niŋ faa duwaa le ti, moo kendoolu la duwaa minnu ye a loŋ ko i be banta, minnu ye a loŋ ko n kanunteelu loŋ, minnu ye a loŋ ko n nene maŋ i loŋ faŋ, i ka duwaa n ye. Doolu ka n call mobile le to ka duwaa n ye. Doolu si n kumandi, i ye a fo n ye ko n na kaari loŋ, ŋa moori kaari loŋ. A ka tara duwaa le, a tara ye wo kaari meet. Wo ke tuloolu ye dammaa le la. N ka taa, n ka ustaasoolu doolu meet, wolu ka a fo n ye m buka n tuloo loo hani musique kiliŋ na, niŋ a maŋ ke i la musique ti, because i ka kumakaŋolu minnu fo. Bari ite a miira ko, yes, muŋ ne a kennandi, moolu ka i la musique interest baake, i maŋ ite loŋ, bari i ka lafi i la musique la waati wo waati ndiŋ puru ka a lamoyi, anduŋ i ka tara duwaariŋ i ye, anduŋ i namine jee, ite la miiraloo to, muŋ ne mu wo ti? Fo denkiloo loŋ baŋ, i ka kumakaŋolu mennu fo baŋ, fo wolu le ka ke kawandoo ti bayi doŋ noo? Haa, i ye a loŋ, alifaalu ka i tuloo loo n na baake le. Nte la fansoolu, niŋ i ye a korosi duniyaa kono, 75% olu bee mu alifaalu le ti, minnu ye a loŋ ko i nene maŋ taa programme, i buka taa programme faŋ. N ka a je tubaabuduu jaŋ ne faŋ, n ka taa programme doolu la, moo doolu ka naa i ka n face ka a fo n ye ko, Nte mu Alfaa le ti, n nene maŋ taa programme. Bari niŋ i ye a je n naata i la programme la, n ka i lamoyi le. Nduŋ i la misikoo a seneyaata le, nduŋ a clean ta le. I buka kuu nooriŋ ke jee. So, m be mooɲoo artistolu advice la la doroŋ, minnu ye a loŋ ko, like, i be the same generation le to, like, m be miŋ to, m be level miŋ to, i be wo level to. Ŋa a loŋ ko, n dambaalu la age buka n jiibee, n dambaalu la age buka i tuloo loo ntolu la. Niŋ i fintita le i ka a loŋ, niŋ i be Gambia i ka a feel le ko, okay, you are there, i ye fansolu soto, i ye fansolu soto, janniŋ i be wara la, fintiyaa banta. You will understand more i la career to, aniŋ i be a understand ite loŋ jumaa ti directly, comme bii m be level miŋ to. N ŋa a understand jumaa le nte ti. Niŋ nte murunta Gambia, m be dookuwo miŋ na, m be a je la lafaa la le, because a ye n karandi le. Ŋa a je le ko moolu ka i tuloo loo n na le, minnu ye a loŋ ko faŋ, n maŋ i loŋ. Okay. That's very good. Wo mu yaamari kendoo le ti, anduŋ fo n si yaamaroo dii ɲoo la waati wo waati niŋ, surtout niŋ i taata misikoo la karoo la, because misikoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, definitely, i ka kumakaŋo meŋ fo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kawandoo le mu. Because misikoo niŋ i ye a lamoyi doroŋ, a la kumakaŋo dammaŋ dammaŋ na, wo mu a fansuŋ kawandoo le ti. Silaŋ ŋa European tour ɲiŋ jiibee. European tour, how excited? I ye muŋ kontaani kuu le soto, kabiriŋ ɲiŋ European tour, kabiriŋ i ye a maamandi naŋ foloo? Yeah, big bro. Wo le a ko ɲankaroo ko niŋ i maŋ yaa i buka ceŋ. Moo bee ye ɲancoo la maa loŋ ne. N ka a ke nuŋ Gambia le, n ka luwo loo jee, moo bee ye a understand ko niŋ i ko stage performance, i be a fo le ko ɲancoo loŋ best ti, a moo ti jee. Directly, niŋ n fintita banta fanaŋ n ka wo le tandi. Anduŋ artistoo, i la dookuwo, i la mecco, wo le ka i waafi. Niŋ i ye a je bii, m be ɲiŋ European tour ke kaŋ, a maŋ ke n na denkili diimaalu le fintindi de, wo le a saabu de. Bari n na dookuu kendoo m be miŋ ke kaŋ, ŋa too kendoo miŋ create n faŋo ye, like, n na brand, like, n faŋo. M maŋ feŋ nooriŋ attach n bala, m buka fitinoo boyi, moolu ka n je fitinoo la waati wo waati, teleelu to, moolu ka m moyi m be moolu baaneŋ na, teleelu to, moo maŋ m moyi moo ye m baaneŋ, you know, moo maŋ n na problemolu moyi social media kono. Ok, wo damba ke i la, a ke market le. A ke de daal, niŋ moo suulata ka i kumandi, a ka a fo le, loo ŋa kaari kumandi, i be a fo la, yee, moo kuulimbaa loŋ. I be i kumandi la le. A ka munta ko jikoo fanaŋ important le misikoo kono, kodi? Misikoo kono, baake a kummaayaata le, i la attitude. A important le. Because misikoo loŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka artistoo, a ka i beewindi le, a mu suruwaalu ka a fo miŋ ye beewu. Wara, ye wara. Moo miŋ warata. Because, ok, i ka a feel le ko ite faŋo, ite mu i fansuŋ king ne ti. Because moo bee le ka i praise. I ye a feel le kabiriŋ n naata jaŋ, m be jele la moo bee, m be friend la moo bee fee. Yeah, ŋa doo faŋ baa, a be a fo ko boy, ɲancoo ye a faŋ over jindi le. A maŋ ke n na n faŋ over jindi le, nte la faŋo life be wo ɲaama. Ok, ŋa a feel le ko doolu bi jee, i maŋ a understand. I ye a miira ko niŋ i mu artistoo ti, ite i ɲanta wara la, i ɲanta i faŋ warandi la ka tambi moolu la minnu ye i warandi. Because i ka ɲina le ko ite artistoo, moo maŋ ite loŋ nuŋ fereŋ. Niŋ wo moolu te n faŋ, ite maŋ ke feŋ ti. Niŋ fansoolu te n duŋ, nte ti naa jaŋ. Niŋ moolu te, niŋ atolu te n duŋ, ali be tuloo loo la n na misikoo la le. No, nte faŋ, n si ɲiŋ kuwo ŋa a tooɲaayandi le, because a be ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte niŋ i namina ɲoo je, honestly speaking. Bari bii, kabiriŋ ŋa ɲoo je, kunuŋ aniŋ bii, a ka munta ko ŋa ɲoo loŋ ne years, years. Faŋ waroo maŋ tara i la kuwo to, niŋ wo te naŋ ka i je faŋ, i si a fo noo ko, you know, moolu be tara la raŋo ne to, i be ticketoo le taa la janniŋ i be n je la. But, you know, it's a clear testimony that ite definitely faŋ waroo te i la kuwo to, i ye i faŋ jii baake le. So, n kontaanita wo la, anduŋ moo moo niŋ naata jaŋ to ŋa a bee je le, ɲancoo, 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 you know, i ka a meŋ i ye i faŋ muta le ko ordinary person ti, you know, jamaalu kono. So, wo mu kuu kende baa, baa, baa le ti. Saayiŋ Europe kono jaŋ to definitely Gambianoolu ye i welcome baake le. Niŋ i taata dulaalu to taariŋ n na brother, you know, i ye daa dandiŋ maa, Gambianoolu ye i welcome. Ɲiŋ Gambianoolu mennu fanalu be ɲiŋ dulaalu to taariŋ teŋ, i be muŋ ne fo la Gambianoolu ye, comme ça i ye kuwo meŋ ke, ka i welcome ka a je ko Gambia diŋo ne mu, ali ŋa a faasaa. Yeah, n kontaan baata. Ŋa follow Norway le. I la Mela Festival, wo tubaaboolu le n kumandi wo la. Ŋa luwo loo jee, Gambianoolu fintita, i ye n represent, ŋa luwo loo jee, ŋa n na bankoo represent, ŋa wo dambaa le ke noo. You know, n si wo dambaa le ke noo, n na bankoo ye ka finti, ka a tandi ntolu fanaŋ ka n na banku doolu ye ko ntolu fanaŋ bota ɲiŋ banku kaari le. Hani i maŋ ntolu loŋ. Bari i ye a je ŋa bandeeroo ɲiŋ wulindi santo, ka a fo, jumaalu loŋ ɲiŋ ti, kabiriŋ m be play kaŋ Norway, ŋa bandeeroo ɲiŋ ne wulindi santo, national anthem o wo le play ta foloo. Tubaaboolu bee loota, i bee national anthem o ɲiŋ feel. Wo ka a tandi le ko, ok, ɲiŋ mu jumaa le ti? Because a maŋ ke ndambaalu loŋ moo fiŋo ti Tubaabuduu. Bari ɲiŋ mu jumaa le ti, ɲinnu bota mintoo le? You know, after banku doolu bee, i faŋo ye i faŋ je wo kono le, niŋ moo wo moo ka naa seli, a ka a la fulaakoo le wulindi. Bari a foloota ntelu la. Nte le foloo ye a ke. After moo doolu naata a ke, doolu fanaŋ naata a ke, ko ŋa a je Pakistanoolu fanaŋ naata, wolu fanaŋ ye i la fulaakoo naa feŋ, n ko i joo saayiŋ, Gambianoolu le competition dii ɲinnu la. So, i ye a faham le. So, wo ka a tandi le ko kanoo le wo saabu. Moofiŋyaa kanoo, aniŋ i bota daamiŋ kanoo, wo le wo saabu. Wo le a tinna Gambianoolu ye wo le je ntolu to, wo le a tinna niŋ i ye a korosi ɲiŋ saatee n ka taa play minnu bee to, Italy loŋ, Germany loŋ, Finland loŋ, Austria loŋ, you know, n playta ɲiŋ dulaalu minnu bee to taariŋ ke, a bee mu Gambianoolu le ti. You feel happy, right? Because, yeah, n happyta le anduŋ i ka n welcome le, anduŋ i ye kanoo le tandi moolu la, niŋ i ye moolu je i ka n celebrate ɲaamiŋ faŋ. Keebaa maa, i ka n so feŋolu la le fo labaŋo, n ka feŋolu doolu reject. Billahi. I ka n so feŋolu la fo n ka malu. Doolu ka n buloo muta, i ye n samba façon sopolu, i ye a fo n ye a taa miŋ diyaata i ye. Hani bii, doolu le faŋo ye n call ko i ka naa puru ka n samba shopping la. Ko i ye a je le n be jaŋ ne suutoo, doolu naata n kamma i ye n samba sii. No, bro, that's love, you know? Yeah, wo mu kanoo le ti, wo ka a tandi le ko i maŋ ntolu loŋ feŋ, bari puru i ye n je doroŋ, wo ka itolu kontaani le. Keebaa maa, niŋ n ko i ye ko moo doolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i ka i tuloo loo n na, minnu ye a loŋ ko i be laariŋ lopitaanoo le to. I buka wuli. Wolu la life bee be lopitaanoo le to. Bari n ka sii le i ye n call, i ye a fo n ye ko Ɲanco, n baa la le. N baamaa be laariŋ hospitaloo to. Niŋ a ye i la misikoo moyi, i dambaa ka happy noo. I dambaa le si a kontaani, ntolu faŋ mu a diŋo ti. N ka sii le, n buka a happyndi noo. Bari niŋ a ye i la misikoo moyi, hani a be muŋ koleyaa le kono, i ka i la misikoo le play a ye mobile to teŋ. A tuloo be a la, a ka jele. A ko i dambaa le ka a jelendi noo. Miŋ ye a loŋ ko a be lopitaanoo to, a be laariŋ. Anduŋ a maŋ ke moo kiliŋ ti, a maŋ ke moo fula ti, a maŋ ke moo saba ti. Jamaalu tuloo be n na, i ye a loŋ ne ko i nene ye n kumandi le. Because i baamaalu be lopitaanoo to, i faamaalu be lopitaanoo to, doolu, diŋolu, you know, n ka jamaa le je, anduŋ comme ntolu, n ka misikoo le bondi doroŋ. Wo ye a loŋ ko faŋ waroo maŋ beteyaa. Niŋ i ye i faŋ wara, i ŋanta futa la daamiŋ, i buka futa jee. Minnu ŋanta i la moyi la faŋ, i buka i la moyi. Because i ka feŋ ne feel i la kuwo to. Ok, nte ɲiŋ ne korosi n na kuwolu kono, Ala naata ka n maakoyi, ka n deemaa. Moolu ka i tuloo loo n na minnu ye a loŋ ko i buka i tuloo loo hani misikoo la. So, wo to diyaata n ye le. Wo mu alhamdulillah le ti, i la katakuwo le mu wo ti, aniŋ wuluulaalu fanaŋ la katakuwo bi jee to, aniŋ i la duwaa fanaŋ be i nooma. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Bari saayiŋ, n felenti n be Rome le kono jaŋ Italy bankoo kaŋ, bii suutoo ŋa a faham ko ali be perform la Rome kono jaŋ to le. Muto i la preparationoo be ɲaadii le ɲiŋ suutoo, bii suutoo? Yes, ŋa a loŋ ne ko n be pareeriŋ ne full time because doolu be bondi kaŋ fo Milano. Ka bondi Milano aniŋ jaŋ teema, ŋa a miira trainoo ɲiŋ mu 3 hours some minutes le ti. Ntolu faŋo naata niŋ wo le la, bari jamaalu be a fo kaŋ ne i bi naa kaŋ jaŋ ne ka n benduŋ jaŋ. Miŋ na wo saabu, i ye a je le ŋa miŋ ke Milano. Ŋa luwoloo je le, n donkoolu bi naa faa la, n donkoolu ko, no, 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 i ko Ɲanco te jii la stageoo kaŋ, you know, bari n be a fo la i ye ko doroŋ, wo the same thing. N be wo le ke la jaŋ. Because wo Ɲanco kiliŋo, wo le bi jaŋ. So, niŋ ali pareeta doroŋ, ntolu pareeta le. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. I ko niŋ i ye totoo je santo, i si a loŋ ko duuma maŋ diyaa waay. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Yes, Ɲanco, saayiŋ yaamarindiŋ ne mu doroŋ as a brother, because m bee maŋ tambi yaamaroo la. Mandinkoolu ko, dindiŋo niŋ keebaa, moo jamaa be Tubaabuduu kono, ite fanaŋ siyaata ite, jamaa bi jaŋ to fanaŋ, i siyaata ite ti. Bari yaamaroo kay, niŋ a fota doroŋ, moo wo moo niŋ i ye a lamoyi, a ka i nafaa le. Ite, i be muŋ yaamari le dii la i la brothersolu niŋ i la sistersolu la, mennu ye a loŋ ko i be Tubaabuduu kono jaŋ, bari ŋa a loŋ ko Tubaabuduu maŋ easy de. Bari niŋ ŋa ɲoo muta tuma doo baa to, at least, kuwo doolu bi jee a si sooneyaa. I be muŋ yaamari le dii la ntelu mennu be Tubaabuduu kono jaŋ to, puru n na ɲaato taa? Yes, n be miŋ fo la doroŋ, wo loŋ ko n na brothersolu minnu be jaŋ, moo wo moo ka i tuloo loo Ɲanco la, moo wo moo ye Ɲanco kanu, i ye i boodulaa kanu, n be a fo la i ye doroŋ, niŋ i be Tubaabuduu, miŋ ye i sii jaŋ, a kata i ye wo ke. I ye sabaroo muta, bari i be wandi bankoo le to. I maŋ tara i faŋo yaa. Mandinkoolu ko, niŋ i ye a moyi, n be ɲiŋ ke la, i be i yaa le. Bari ko niŋ i ye a moyi, n be ɲiŋ ke la kiliŋ, tanjaŋo mu kuŋ kiliŋ loo le ti. I ye a understand ne? So, bituŋ duŋ, because of miŋ ye ali sii jaŋ, niŋ ali ye wo ke, ali ye a muta bulu fula la. Ali la moolu minnu be banta, i be kontaani na, i hakkiloolu be tenkuŋ na, i baamaa be jana le, i faamaa be jana le, i la brothersolu be jana le, i la uncleolu be jana le, i la childhood friendolu be jana le, minnu ye a loŋ ko i niŋ i ye daloo le ke. Niŋ ite ye problemoo soto jaŋ, i ye i soroŋ, i baamaa be jana le, i ye muŋ ne expect? A be kumboo la le. I faamaa be jana le, i ye miŋ ne expect. A be siinoo la le, a ye i laa ka siinoo. No, a te siinoo la. So, woto problemoo, miŋ feŋ wo feŋ be problemoo dii la i la wandi bankoo kaŋ, a avoid. Dookuwo ke, i ye a katoo ke, i ye semboo soto wo bankoo kaŋ, ko i ye semboo miŋ soto i la bankoo kaŋ. I be wo fanaŋ duŋ ke la noo ɲaadii le? I be bula la i la saratoolu la noo kaŋ. Saatee wo saatee niŋ a la luwaalu loŋ. Ɲiŋ na luwaalu ye miŋ fo, bula wo noo kaŋ. Ite bota daamiŋ jana, hani luwaa niŋ i ye a saŋu, i ka i soroŋ ne, sako wandi bankoo kaŋ. So, m be a fo la n na brothersolu niŋ n na sistersolu ye doroŋ, you know, i ye focus, i ye a muta daamiŋ, caahaŋ maŋ i sii naŋ jaŋ, i ye a kata le fo i naata jaŋ. Itolu ye a loŋ ne i ye miŋ feel, i ye miŋ taki siloo kaŋ puru ka naa naŋ jaŋ. So, ali ye miŋ bee taki, moo maŋ a kalamuta, ali kuŋ kiliŋolu le ye a taki, konkoolu, bataalu, you know, koleyaalu, sumuyaalu, koleyaalu, liparoolu niŋ kuu doolu, doolu ye minnu taki, doolu faata siloo kaŋ, doolu bataata, doolu toorata, doolu soroŋ jaŋ sanji jelu. Bari alhamdulillah, doolu kanata le saayiŋ. Still, hadamadiŋ ka ɲina juuna le, bari ko i ye miŋ fo yaamaroo, a beteyaata le. Bari ali miira baake ko, ali ye family le tu jana, minnu ye a loŋ ko, niŋ ali dunta jaŋ any problem kono, either ite ye a loŋ, either i maŋ a loŋ, a loŋ ko i te siinoo la. That's true, that's true. Oh, Ɲanco, n kontaanita ɲiŋ yaamaroo la baake, baake, baake. Because hani Global Rainbow, ɲiŋ be n na dookuwo doolu kono le, n ka meŋ ke moolu ye waati wo waatindiŋ, yaamaroolu, aniŋ ka diyaamu kuu jamaalu la. Woto niŋ ite fanaŋ naata, i ye i la advice-o dii boysolu la jaŋ, wo mu ntelu ye kontaanoo le ti kendeke. Bituŋ ɲiŋ kay, inshallah, niŋ Ala kiitita la doroŋ, tonight, n be beŋ na hall-o kono le, ŋa a jiibee. Woto, i si kuma labaŋo fo moolu ye, i ye kontoŋ doroŋ, ŋa live ɲiŋ taa ŋa close, Ɲanco. Yeah, m be a fo la le ko doroŋ, Global Rainbow, ali fanaŋ, m be a fo la le ko saluto, ali fanaŋ ye abaraka baake. Bii m be Rome bankoo kaŋ, Italy, Ɲanco niŋ Miss Jobizz, bii le m be play la ali la jaŋ, m be tenteŋ na bii subaa, m bi taa kaŋ minto Germany, Stuttgart, saama on the 7, Ɲanco be play la jee, bari bii jaŋ noŋ. So bii, ali ye Ɲanco soto janniŋ subaa le, atolu le taa mu Ɲanco ti. Bari, oh, yes. Bari janniŋ m be close la foloo, n lafita kumandiŋ i ye wo fo moolu ye. Yes. I la taa Sandu Misiraa, how do you feel? You were so emotional. How do you feel the welcome, Sandu Misirankoolu ye welcome-o meŋ ke i ye? How do you feel, my brother? N kontaanita, n seewoota, ŋa a loŋ ko i ye a je social media le. Yeah. Ɲanco, n ka tour le ke saŋ wo saŋ. N ka European tour ke le. N ka m yaa bankoo fanaŋ tour ke le. You know, so n na tour kono, i fanaŋ ye programme-o soto wo le to Sandu Misira. Yeah. Ŋa remember m bota naŋ Ɲaani Kuntiŋ. Kuntiŋ. A la wo saamoo le m play-ta Sandu Misira. Bari i naata moolu tara biriŋ manoo kaŋ ne, Keba Maa. Manoo kaŋ fo suwo kono, a janfabaata le. Ɲolu ye a taama i siŋolu la, Ɲanco be siiriŋ motoo kono. Biriŋ n taata fo teema, n ko n na moolu ye ko, n ko, ali n jendi motoo kono, n niŋ ɲolu be taama la le. Because ɲolu mu fansolu le ti, ŋa dindiŋ mereŋolu je, ŋa musukeebaalu je, ŋa paariŋolu je, ŋa sunkutoolu je, niŋ foromusoolu je, niŋ bidoŋolu, niŋ tantaŋolu, i be wuuru la. N ko no, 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 i be Ɲanco bendu naŋ, n ko m batu ŋa jii niŋ siŋo la, you know, n fanaŋ ye taama n niŋ gaalu ye taa ɲoo la. Bari a keta kontaani kuu baa ti, because wo loŋ. Niŋ i ye a dookuu, i be a je la le. Ŋa dookuwo m be miŋ ke kaŋ, atolu le ye a tinna m be a ke kaŋ. Nduŋ niŋ ali ye a muta n fee, m be tambi la ɲiŋ level-o la le, m be level doo le saata la saama, ali faŋo maŋ miŋ expect. A ka munta ko Sandu Misirankoolu, i te ɲina la wolu la de, kuwo meŋ ke. A ka munta ko president, ha? Muk, n te ɲina la wolu la muk. Wolu ye n benduŋ ne ka more than president yaa. Yeah. I ye baa lafaa ntolu ye. N ko i niŋ wulita somandaa, programme-o somandaa, i naata n kuni ɲiŋ tantaŋolu la, kankuraŋolu. I ko n na wuli. How do you feel? N kontaanita, n seewoota, i ye kuwo siifaa bee le ke n ye jee. Moolu ka bondi naŋ different places le ka naa moolu kontoŋ. Alifaalu minnu ye a loŋ ko i si nte faa faŋo wuluu noo, ka naa ka n sindi ka duwaa n ye. That's a love, huh? You know, wo mu kanoo le ti. Wo mu kanoo le ti, you know. So m be a fo la Sandu Misirankoolu ye ko, ali niŋ baara. Ali la diŋ kendoo fanaŋ bi jaŋ, a be dookuu kendoo la, a be dookuwo miŋ na jaŋ, duniyaa bee la ɲaa ye a je. Ali la saatee diimaa baa loŋ, ŋa a like le, ɲina noo faŋ, i be koridaa kuntu la n ye jee le, ŋa bondi Kombo, ŋa taa sii Sandu Misira. Thank you so much, Sandu Misirankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, niŋ Ɲanco le bi jaŋ to, ali ye a la kumakaŋo moyi le. Ɲanco, abaraka baake, n kontaanita baake puru ka i soto jaŋ to. Ŋa a loŋ next year fanaŋ Sandu Misirankoolu fanaŋ be taa la le puru i ye naa. Thank you so much, my brother. Thank you, thank you so much.